Pamiarsa, panyagayan genah pasirepan Rumah Sakit Wangaya, Kota Denpasar, kantos rahinane mangkin wantah madaging kalih diri pasien suspek COVID-19 saking kawentenan 44 genah pasirepan. Kalih pasien inucap sampun nglaksanayang tes usap, tur asilnyane medal ring galah sande rahinane mangkin. Genah pasirepan sane kasiagayang Rumah Sakit Wangaya sajeroning nampenin pasien COVID-19 kauningin kantos rahinane mangkin wantah kantun kalih diri pasien sane kadiagnosis suspek COVID-19. Direktur Rumah Sakit Wangaya Anak Agung Made Widiasa maosang, maka kalih diri pasien suspek punika sampun nglaksanayang tes usap, raris asilnyane pacang medal galah sande rahinane mangkin. Kawewehin taler paiketan dane setata nureksain sapisanan rajeg ngamargiang tracing pinaka utsaha nambakin panglalah COVID-19 sayan nglimbak ring tengahing krama. Untuk tingkat hunian, sekarang kita ada pasien dua yang masih kita cek dulu hasilnya. Nah, makanya kita diagnosis suspek. Kemarin kita nol untuk pasien COVID-nya. Untuk antisipasi, kita tetap menyediakan tempat tidur, jumlahnya 44. Kalau sebelumnya kami punya tempat tidur 174 tempat tidur. Karena Rumah Sakit Wangaya bukan hanya melayani pasien COVID, kami juga melayani non-COVID. Nah, kami kurangi dan kapasitas tempat tidur sekarang untuk pasien COVID kami sediakan 44 tempat tidur. Yadiastun ring galahe lintang, Rumah Sakit Wangaya nenten nguningayang wilangan pasien COVID-19, nanging paiketan dane setata mapidabdab nampenin panglalah COVID-19, minakadi nyiagayang genah pasirepan, piranti panyokong kesehatan miwah tenaga kesehatan. Juliana, Bali TV.